witam Cię bardzo serdecznie w pierwszym filmie na moim kanale. Nazywam się Kuba Filipiak i będę tutaj wrzucał materiały dotyczące amatorskiego robienia zdjęć, amatorskiego filmowania oraz sposobów na zabicie nudy, ponieważ ja przez swoje dosyć krótkie 17-letnie życie podłapałem 10 różnych hobby, więc coś mogę Wam o tym opowiedzieć. Więc nie ma co przedłużać i zaczynamy. Okej, więc zajmijmy się podstawami fotografii. To, żeby mieć już z głowy, żeby każdy wiedział w późniejszych filmach o co chodzi, gdy już będę używał właśnie takich podstawowych, najważniejszych pojęć. Głównym technicznym aspektem robienia zdjęć jest ekspozycja zdjęcia, czyli ekspozycję po prostu najłatwiej zrozumieć w taki sposób, że jest to utrzymanie balansu pomiędzy światłami, czyli jasnymi elementami zdjęcia, i cieniami, czyli ciemnymi elementami zdjęcia. Chodzi o to, żeby właśnie ten balans utrzymać w taki sposób, żeby światła nie były prześwietlone, czyli zbyt jasne, gdzie detale w tych elementach zdjęcia nie będą widoczne, oraz cienie nie będą zbyt ciemne i tak samo tam detale wtedy też zanikną, bo nie będziemy nic widzieć. Widzieliście 3 zdjęcia. Zbyt jasne, zbyt ciemne i odpowiednio ekspozycji dobrej, zrównoważone zdjęcie. I co teraz zrobić, żeby samemu mieć kontrolę nad tym, jaką zdjęcie będzie miało ekspozycję? To musisz wtedy przełączyć się z trybu automatycznego na smartfonie czy na aparacie w tryb profesjonalny, to się tak na smartfonach nazywa, albo w tryb manualny na aparatach. Dzięki temu będziesz mieć prawie pełną, zależnie od sprzętu, będziesz mieć pełną lub prawie pełną kontrolę nad parametrami ekspozycji, takimi jak właśnie te 3, które zaraz omówię. Będzie to szybkość migawki, jasność obiektywu i ISO. Te 3 ustawienia, te 3 opcje musisz znać bardzo dobrze. Nawet powiedziałbym, że idealnie, żeby być płynny, żeby być płynna podczas robienia zdjęć. Poza tym, że te ustawienia wpływają na jasność zdjęcia, to wpływają także na różne aspekty podczas opowiadania na przykład historii oraz zdjęcia oraz podczas scenerii, w jakiej się znajdujemy no i też jeszcze czemu robimy zdjęcia, co jest tematem zdjęcia, co jest tematem, któremu chcemy zrobić zdjęcie. Więc zacznijmy od pierwszego ustawienia, które ja zmieniam najczęściej. Jest to szybkość migawki. Szybkość migawki to szybkość migawki jest podawana jako wartości liczbowe, zazwyczaj od 30 sekund do 1,4000, 1,8000 sekundy. Tutaj właśnie zależnie od sprzętu, jakim dysponujemy. Czy smartfon, czy jakiś aparat, czy może jakaś kamera. Tak naprawdę każdy sprzęt, który ma możliwość robienia zdjęcia czy nagrywania filmów, ma w swojej budowie coś takiego jak sensor. Sensor to jest urządzenie, które zmienia światło docierające na niego w zdjęcie, w plik, który potem mamy na karcie pamięci albo na wbudowanej pamięci systemowej. I przed sensorem znajduje się inne urządzenie, czyli ta migawka. To jest to takie charakterystyczne kliknięcie, które słyszymy podczas robienia zdjęcia. I migawka zazwyczaj jest zamknięta, ale może się otwierać i zamykać, nie dopuszczając światło do sensora. Czyli gdy jest otwarta, na przykład, tak jak tam była wartość 1,60 sekundy na przykład, to wtedy przez 1,60 sekundy migawka jest otwarta i sensor pobiera informacje o świetle. Ale gdy robimy zdjęcie na przykład na migawce 1/1000 sekundy, to wtedy jest to otwarcie znacznie krótsze, migawka zamyka się szybciej i światło nie dociera tak długo na sensor jak przy 1/60 sekundy czy przy całej sekundzie. I co kontrolujemy, zmieniając szybkość migawki? Zmieniając szybkość migawki kontrolujemy, jak bardzo ruch, który dzieje się na zdjęciu, zostanie zatrzymany. Czasem chcemy ten ruch pokazać i wtedy zmniejszamy szybkość migawki do 1/10 sekundy, do pół sekundy, do sekundy, a czasem zwiększamy szybkość migawki do 1/1000 sekundy, 1/2000 sekundy, żeby właśnie zatrzymać ten ruch. I zmniejszając szybkość migawki,
wtedy pokazujemy ruch, albo łapiemy więcej światła, czyli sensor wtedy przez dłuższy okres czasu pobiera światło i zdjęcie staje się jaśniejsze. Więc pewnie kojarzycie takie zdjęcia, gdzie jest pas świateł za samochodami i to się dzieje wtedy, gdy gdy migawka jest otwarta przez dłuższy czas, na przykład przez przykładowo 1/10 sekundy i wtedy są takie te właśnie pasy świateł za samochodami. Ale gdy chcemy zatrzymać ruch, na przykład biegnącego sportowca czy biegnące zwierzę, to musimy zwiększyć szybkość migawki do 1/1000 sekundy, 1/2000 sekundy w taki sposób, żeby właśnie sensor złapał tylko 1/1000 sekundy ruchu tego tematu zdjęcia i wtedy będzie idealnie wyostrzone, nie będzie żadnego rozmazania na tym zdjęciu. No i widzieliście tutaj dwa zdjęcia, gdzie na pierwszym zdjęciu była ustawiona szybkość migawki na 1/40 sekundy i aparat złapał 1/40 sekundy ruchu ręki w poprzek zdjęcia, więc zdjęcie jest rozmazane. Ale na drugim zdjęciu, gdzie jest 1/400 sekundy jako szybkość migawki, sensor złapał tylko 1/400 sekundy ruchu ręki w poprzek zdjęcia i ręka jest wyostrzona, nie jest rozmazana. Drugim ustawieniem, które kontroluje ekspozycję, jest właśnie jasność obiektywu. W aparatach do robienia zdjęć, czy też w kamerach jesteśmy w stanie zmieniać jasność obiektywu, na smartfonach zazwyczaj nie. Jest to ustalone już na stałym poziomie, na przykład f1.8, f2 czy f2,5. No ale dobra, teraz co jest f2, co jest f1.8, co to jest w ogóle? To są jednostki, które oznaczają właśnie jasność obiektywu. Jasność obiektywu właśnie podaje się w jednostkach zazwyczaj od f1 i 2, tu zależy od obiektywu, do f11, do f22. Mniej więcej taki jest zakres, jeżeli możemy zmieniać. I jasność obiektywu działa w taki sposób, że w obiektywie znajdują się takie blaszki. Te blaszki mogą się zamykać lub otwierać, mogą zwężać obiektyw i rozszerzać. I gdy jest f1.2, f1.8, f2, czyli gdy f łamane przez ta liczba jest jak najmniejsza, to wtedy otwarcie obiektywu jest bardzo szerokie, dociera mnóstwo światła, a gdy jest na przykład f11, f22, to wtedy jest bardzo wąskie otwarcie obiektywu, bardzo wąskie otwarcie tych blaszek i nie pada tak wiele światła. I to działa w taki sposób. Ale co kontroluje poza jasnością zdjęcia jasność obiektywu? Kontroluje rozmazanie, tak zwaną głębię pola, czyli rozmazanie tła. Więc na górnym zdjęciu, gdzie jest f4, widzicie, że tło jest rozmazane i kubek przyciąga na siebie uwagę. Ale na dolnym zdjęciu, gdzie jest f11, już tak nie przyciąga, ponieważ tło nie jest tak bardzo rozmazane. Można już tam widzieć jakieś drzewa, budynki, kubek nie zwraca tak na siebie uwagi. I właśnie zmieniając jasność obiektywu, jesteśmy w stanie kontrolować to rozmazanie tła, czyli głębię pola. Ale co to jest to ostatnie ustawienie o dziwnie brzmiącej nazwie ISO? ISO najłatwiej zrozumieć w taki sposób, że jest to fałszywe światło, czyli polega to na tym, że sensor może zmieniać swoją wrażliwość na światło, czyli im wyższa wartość ISO, na przykład, bo wartości ISO sięgają od zazwyczaj 100 do 40 000, zależnie od aparatu, od sprzętu. No na smartfonach to jest zazwyczaj do 1600-3200, czasem 6400. Czyli wraz ze wzrostem wartości ISO zwiększamy jasność zdjęcia, bo sensor jest bardziej wrażliwy na światło, a im mniejsze, tym mniej wrażliwy. Ale teraz możesz sobie pomyśleć pewnie, no dobra, to ustawiam ISO na dobrym poziomie, mam zdjęcie z zbalansowaną ekspozycją i wszystko ok. To po co reszta? No, niestety nie możesz tak zrobić, że tylko ISO będzie kontrolować jasność zdjęcia, bo
pomijając już aspekty, gdzie jest tło rozmazane, pokazanie ruchu, to wraz im wyższa wartość ISO, tym więcej takiego szumu na zdjęciach, to się tak opisuje, czyli takie te kropeczki, które niszczą zdjęcie i po prostu odwracają uwagę od tego, że jest to wybuchający wulkan, a nad nim przelatuje samolot, gdzie wyskakuje spadochroniarz. To nieważne jest zupełnie, co jest na tym zdjęciu, tylko każdy będzie zwracał właśnie uwagę na te kropki, na ten szum. Przy bardzo wysokich wartościach ISO można nawet zobaczyć przebarwienia, zniekształcenia kolorów, po prostu zdjęcie jest wtedy totalnie zniszczone i nie do użycia. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli Ci się bardzo podobało, to możesz zostawić lajka, zasubskrybuj też, pamiętaj o dzwoneczku, bo wtedy będziesz dostawać powiadomienia o moich filmach. Zapraszam Cię serdecznie na mojego Facebooka, na mojego Instagrama. Mam nadzieję, że zostaniesz ze mną i cześć, do zobaczenia w następnym filmie.